Jezus! Panie kelnerku, no. Co już ty, co mi się urodziny dwa dni temu? Ty, to widać zarŏ po gymbie. A się nie przyznał, pierun. To jest 100 lat. Ale stary, Słuchaj, ty, nie, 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 kapela, ty! Słuchaj, zagraj 100 lat, zagraj 100 lat. No, no, 100 lat! Czekaj, no bo mnie zaskoczyło. 100 lat, 100 lat, 100 lat. Ty, ale 100 lat może ino zagrać. Nie, ciupu 100 lat. Ty dwusztokowy klawier i ty 100 lat nie umiesz zagrać. Ci za chwilę, ja to zaraz dojdę. To kaś było. Nie no, mnie chyba pierun strzelił. A, witejcie, chopy! O, ja widzã, przyszedł. Witejcie, witejcie. Panie prezesie, ja widzã, co wy tam już To już A to już, nie Gustaw, to już. Nie, miał dwa dni temu. Dwa dni temu to, chopie, młody synek jeszcze, wszystkiego dobrego, Toruśku. Sztaluje wam coś, sztaluje sam po to, za coś. Jarek, prawie jŏ ci jeszcze dōł na droga, żebyście mieli, Wiesiu, jŏ ci to wydubōł z wōnglo. I już takie dwa, potym wy możecie tyż wystrugać chopka i dziołszka, że to weź, to sie trzimcie, no i cobyś wiedzioł, że możesz być blisko kobiyty, żebyś jij krziwdy niy zrobiōł. O, ciężko, no. Mŏsz tu klucz ôd kempingu, cobyś sie niy musiała poniywierać, żeby sie niy straciło. Trzimcie sie. Zawsze nas dbają. Ty, to co, niy bydzie tego 100 lat do Tolusia? Przypōmnij, jak sie grało, dawaj to świństwo. Bydzie tego, już. Nie, bla. Nie pamiętasz, nie pamiętasz. No jak cały czas tylko żona nie gra. Ja, kurwa. Tu, weź, czekaj, ci łącza. B. Wydup. I za chwilę będzie śpiewka.